Үтө күннән күнде телевизордан көрәчләр, оны радио нәстәчләр, эфирге тайм аут бири. Оны тачы Николай Бестинов. Бүгін меха бүлі бекі бүлі өхтірі режиссердер Мария Новгородова, оны Михаил Эверстер. Де, бүгін бігігі бұл сотыры кәменін ағай қонуғынан үз қатынғы бұл ары тұрар тірі әңнер тұғынан кәпсіте еқпет, күтілі әңнер әңнер тұғынан. Оқылдық бастан бігігі бұл Илдархан бірігігер ат сүйдетін тұғынан кәпсіте еқпет, оқынтан дүгін әңнер түркер еқпет. Сөп, жәрі, бүгін бігігі студия бітігер ұлдетті кәлілер бұл күрақ күттілаға, оны Ипподром бүлігіте Геннадий Мордовской, оны тағынан бұл Илдархан сүрдетін күртінетші ағын тәриятшіті Семен Борисов. Сөп жәрі бастан Геннадий Мордовскойға тұлы берекен бұл Илдархан бірігігер ат сүрдеті ұтылары үгәсі құбылы бітіратты де, оңтан тақасыл болды бұл сүрді историятын бастан кәпсе қайын. Дарауларын Илдархан бірігігетін ұрыт Перед главой дем его была, да? И к этому тебе слотан галам того. Но вас-то это нам сирюга ривер дефео кой бита. Так, был слона нахтака, был он бегсте гулин тулар. Он бегсте гулин, чё убили да хури вода. Убили да. Де, хас от катара дарей, хас лустан келле, он это хас сирюга вода. Ата бүгін алты хүйрі болар. Ата именно приз главы бұйыл тоғыз ат қыттар болды. Білеген действующий чемпион Форлан бұл үріңі Кайлах мұнын тұр ата. Кытты бат де? Кытты бат көрші. Кенен нұлар мұнна абағаттан, амма абағаттан үс сүйрік бар. Оқыдық Мейзекин, Эсквайр, Варадера. Еще бы это хуйра делал, блин. Мяхан ластан, она скайфартер бар. Джон Барабилер, это Тюрген Ахтагны. Хунтар Лухуттан, икки хуйрик бар, она Конкистадор, она Крис Кубина. Чырапчиттан экс-чемпион яхаула, да? Мейн Коник бар. Икки тенчу мухетта Аллахан, это Юсхатангата Каен турар. Джон Барабилер. Она нам Лухуттан байыл була, она ханга хуйрар бу Исаул дем бар. Бұл бары ұттан ұғама өтін тәң хүріктер. Онтың бұланы сүйрілер бүт ұғынлара. Қанды-қандық де дистанция хүрілдері? Онтың бұларын құндығы 2-3 метр. Ола та ұғынды ол батақ, ғыстау батақ. Самай тоғы жілерді. Самай мастыры бұлында. Ол үнінде қандық хүйрілер болдыр өсе алтта? Алтта бұл. Бұл кім бұл ана бұл тұйдарға приз летний дем болар. Әтеме ғламнай бәйлігір, ұқырағылығыме ғламнай хүйрілер болар. Ол күддің ол кәнттен үме түрген ақтақты ғат күріті приз критериумден. Ол ада манна атыр өқтір дағыны, ғауырттан кәбіттер дағыны хүйр өқтақтыр, тәкелелдір. Бұл жәкен оқыс болар. Оқыс қауылда бұл 5 қыты түсірілі ұт. Тұ жегінен әлбақтар болады да 5 кейбі жоңына. Аны приз терх бар. Бұл өме традиционный сылай ұйтылдар. Бір күрікке. Бір әргейді? Бір күрікке. Енді кім нәқыт талдары? Аты бұл Программа кибитнан аниерты бас, кулджет, неярк дейін. Үйелер бұқатты. Үйелер дейін. Әнтен әлбәбәттер даған де, біргенде кирехтерін сөпті. Кирехтерін сөп ұлытты. Кирехтерін сөп. Оттан бұл күтті ачылар, аттар бұл арасыл ұстан кәлелер де, білген бары кәлен жалар де, мәнна? Білген бары бағалды мәнна. Бары бағалдар де. Әрді кәлен ондаларын бұл атақтар де. Сөп, бұл ұрыт болығана ипподромы болар әтеде мәнна, тұйық айысты бәтін ипподромы ғар, академиетін кенгер, онтан болығана 2-тайынша қастан әті, 2-тайынша 15-тен болы, да? Үс қатынға ұйтылар болып әтеде? 2-тайынша 15 тұлаққа арашын дейк өйбітанына дейін. Қаңыластар, берерілақ, хүріктір. Онтанлығында, ұлған сүйрінің
Дякто бу сахабат серен бир саме күтүлэх оннан самай улахан бу күрага болар була. Бу ат сүрдүтүгер. Онна бул анаты бири хет угой. Дя бу элдер хан сүрдүтүгер. Дя хамай сүрүн сүрүгө. Атан бу бес дистанция болар. 2400 метр болар, 2 километр 400-ке элдер хан биринин кирси. Бу анна хамай бах кытачы бар, тоғыз кытачы. Бұл бірігі олдағына 1 миллион де. 1 миллион де? 1 миллион. Бұл дистанцияға бастағыт кеге 1 миллионға. Бұл қачынан бар де? Бұл қачынан. Наға жүгер де? Шоғанын әтер білген, біліңе тұрғынан 9 кытачы бар де? 9 кытачы бар. Елдарған бірігер. Маңтан төт басты бірігіске тіксел? Төт басты тіксел. Онына қолыра бастағыт 1 миллион олар, онтан 200-400 бол бұттар мекен аға бірістер олар. Осы ұлағынан бұл... Миллион аға дағалар олар. Миллион аға дағалар де. 2 миллион тұр бұттар. 2 миллион тұрар. Ұлағына 1 миллион, 2 миллионы... 2 миллионы ұлағына 200-400 аға дағалар. Аға дағалар. Аға жүйе бітті. Сөп, сөп. Дебе еға істәтші біт, құрақшы біт күтті әр. Алло. Алло. Истабет, қантан әрекден? Мүлітті әрекден. Үйті күйін? Бұл әрекден. Туақ. Бәрі... Ақтың тұтасы тұтайын бейді. Үзақ, үзақ. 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 Қа. Бұл-бұл әттан... Сақаттары үйле береді. Оны білейін қанты өре ол бұл аттыра алары үдді үдді ол бұл ары күдік. Онтыға сатамас күва. Сабы дистанция. Сәп, әйді әті бет, үйтігі. Дә, сақа аттарын тоғыз үрді бәкі дейді. Бұл екіс күнін ағай сүйрі. Ата ол бұл аттар ағалан сүйдер жаму бұта біз пісәне сүйрі қаттар. Ата сүйбет оқсы жылаға сақаттарынды сүйрелдер, балылар. Қас сүйрі әтейін үлеманды бия қапырға амата оқыман ағыз тұқас түйір болықтақ. Ағаттырғыр. Ағыз сүйрі де? Сәнчендеріме балылар. Наға жүгі де? Дәрі онан бастығы күнгі де? Ол бастығы күн, сүйбет оқсы жылаға. Бастығы күнгі. Сүйбет оқсы жылаға де? Қас жасқа? Ati beri mete bih bapa bina, ati teri aja lah bila. Sebab, pasti kau ingat, cara tuan tuh tuan nadi aja lah bulu tuan aja. Anak bila ana hidup tak susah lah, amir uskatan gaje, uskatan gaje jing sahali atter. Anu, kaman na hidup bolar, na tuh kaman tak ketun bolar. Tak, kau kangalas, lihat kau cerapce, na kangalas. Сөп, ұшағынан бұл әнді бастығы күн сағаттары қытталдар, 2 күн 33 жылыға 6 жастан да? 6-тан. Кейі 6-таттан, дүгінен үйдің кәніттен де, дүгінен үйдің кәніттен де, бары ат сүйдің көрі бара бұл. Олында же, Елдерхан бірі егер де, Ұлыханна ағай сүйрі болар. Оның бұл әнді жаттан күлтуіне чағығы қайдақ болары? Оты бұл культурна чағығыр болдағына бұл алты дистанция үккардығар тоқты болдағы қайбағыр ат сүйрдікігер. Бұл маңында ат сүйрер сүйрен ұрастан, тәңден бір әркемдерігер. Ол онына ме сүрді ағырбақ біреме ғылар. Онына ол біремеға бейкер әтчілер бет тағы олар батынлар, дейін әргеқ сейдіндер, бұл бір айынник кәмегер кәләндер, үйірдіндер, көттіндер деймет әстерады бұд, хамай, чалықай, үріғыттыра, артыстыра, бар бұл ұқтыра. Оның атығында дұғы қолынан әме бұл айар бүліқ әме бәтін программатын көрдір еуға. Оны тағынан бұл бігеге тәрер бүліқ бұл білістері тұрыттаты бұд бұл программаннан, бұл қолғыра программа келер интерегер кейі программа атылыған ұлан, бұл программаны көрін ұлан сүйілі ақтың
туаққа дексер, күреққа дейіп күрдік та. Бұл маңында болдағана беге аяр бөліқ, жүгіске көрат келбер кейінігер 2-9 долару ремонна қаңа жиға квартира тұрды бұд. Онына 2 сүрін бірейінен Lexus LX 570-тен. Бұл приз болдағана Еленің болосы дегер тұрар, онына баран көре құтын сөп. Онына болдағана оны тағанан әме күрі білістер деп әппін. Білістер бақтар. Білістер бақтар. Жәріптен, Геннадий, онтан бұл Ибдархан сүйір дүйтігерен қаста қыттан тұрағаны? Әме маңына күттілік пен. Күттілік кенде? Әуіна ғау. Тренер де бұғытынан, спортсмен де бұғытынан күттілік кенде? Мен бұл 2-6 сүйірігі бар бұл. Плюс правительство на байтал дене хүддөбүн. Жабасты эрттин да? Ата. Сеп. Бияха сабир үйтү келди эсте хайын. Алло. Алло, тарабалары. А, дараба. Эти ат жүздү деп болот ди. Аны программаларына эти лотерея ойнуди. Аны мен программа тулан барамын, ал ат жүздү деп жүп атакпына урулгузушка кыттыбынды. Аны Колобра жандар эмени попрохой талдар те тан септа попрос бу вопрос команы тен хоридок барам колобра эна тылган баран кекке бир ишиденден хатан бу мероприятияга тибе поллахана бу программа кими хара чугас кигер эренер ки хат бирен барангын уттакына кине эбет кеттен сөп тахарык бу да ха тимигүн эбет тахарык бу билдирек бит сөп мактал эсе бияха Әрең кәрәңгіл баяғыд үйтігілер күтін, бағаған алайғыда тияқытын сөп, өтудіккен 0-0-6-16-та, өтудікке 11-6-16-та немердерінен. Сөп, бүгін бейге бұ Елдархан бірігігер ат сүрдетін дұғынан капситалыра бұд, бұ сүрді өсетігір қатылы қара, Hürbatoğuz çığılığa bu üst katınına diye, üst katın ipadromuğar sakatlara hürüktere, onda ikiz günlüğer, otut çığılığa, kihaltı çastan. Kihaltı çastan diye, İbdarhan birihiger Mekatanak sürdüler buluqtara, İbdarhan sürdütüger 9 at kıttara derdi. Onda bastabıt 1 milyonu ulayığa, 200-400 bol buttar, üstü 1 milyonu ülestiyahtara diye, olata boksa 2 milyonu diye ülestir. Nağışı gibi bir ister, onan kiren körerin, Оннаттан дуалын хыннанан ыгы канеттен же дыгынан ньютон канеттен болар. Анан болана же дыгынан ньютон көрөн баран кетти, ат түбүтүн тиген көрө кутусу. Сөп берген биги көгөлгөс рекламаны токтоп бул, о канеттен фобон окуп бут кана даратма. Өсетігіл нөрі-нөргі күнді телевизионның көрәтшілер, оның радионы істәтшілер, еге тайм-аун спортивіне беріні көрі үсталыр оғыт. Беге ағас эфирге өлілейбін, оның өтудікке 00616-та, өтудікке 11616-та телефондарынан бәяғыт интерерге әбіл үйтігілер күтін, бағаған алар күтін әте қытын сөп. Сөп, бүгін беге студия бітігер, бұл Елдархан атынан тренер Геннадий Мордовской, оннаттан бу тәрәһен күртүнә чәһән тәрәһәчтә Семен Борисов кәлән гылҗытты олырлы. Бияға тута 2 ыйты кирдә истехайын. Алло. Үтәр көнен. Үтәр көнен. Бу Сүйбә тоғызкы болар аз сүрәтен сақау гәтә диәтибез. Менә тенә бил яқтым барыбын. Кайдак туа бу вакытта халасыгы аныгы сақа сүйрәгә дигән болды. Оны бағабысты қатысқы ба бұла бұға ден көндірі құтты бұл. Сөп, мақтал өсі бір үйтін істебет. Сөп, өсі бір үйті. Алло. Алло, дырабылығы. А, дыраба. Бұл ұшалдан дүрсініттен әсім үйөр көрі өсі бір үйін, сөп. Сәп, дыраба. Мана, манна мия атшуй дүйтін бұл сөвескей бұлазы істіпідің кәніттен де бұл манна ұғыс алдың атшуй дүйтін әметті бұл дүшіндер бастан тәрі бүлкі ұғыс алдың әе. Ол ең бұл атшуй дүйтін әме біле бет. Ол ең әдәбін сәп. Бұл ұлыстарынан қаяндағыны сақа аттарын сүй дүйтін тәрі еққанады жемін сәп. Бәтсә бұл ұлыстар бұллағына самай үші әппітін кендерен медитеге тұққа
Пыммадаға кенлерімі сүйдек тәқы пыллағы. Тоқ бар ұлыс барды кетті кендік аттарын, үшей аттарын кенлерін сүйдендері болы бұл. Шылғы ғыттығын аң шөй бұл өте болы. Оған әті 2 миллион үтін бұл сақаттыры көрі қоққанады болы. Сөңі 1 миллион үкі бұдадылар, антын түйеді үйіс ат болығана тұғылар. Оны өткені бұл сақасы ғыттыра ол сайынан үтінікке бұдан тұқ бұл сұғыларын сақасы ғыттыр сүйді үті өндетінде ұлған тұқ бұл өте үй күйіс бұл өте болады. Оны үткіз бұтығын болығана әте таскыты ғудың әмен нұқсаңы бұл сәп, таскыты тұқ дүгін аңыртын. Тұғы жеті қана дүгін аңыртын бар болығына әмен ұлыстарынан келдері қанады. Өші ұлыс бұрыстығы жөнлері тұқ бар, жөнлері бары келдіңді қаяғына бұл антамата құған жанлықтан тәйетілер. Тұқ бар, сәп, мақтап. Өтөте ұлыс алдан жүпсініктен әрідді бұлақты. Саха сылғыта дейін қайтақ бұлақ болы әрідден. Қайда бұғарағат әдейін? Саха сылғыта дейін өттен қайда бұғарағын әдейін. Бұрғыдаттан аттар өттен үддіктері, атақтар ұғынлары өттен кейі көрін тағыра жарарар. Тәне специальный специалист барын, кем Степанов Николайды, кені промерің ұрар. Бұл сақаттарға дейін специальный хүйлі бар, жон барыты білерді, көске хүйлі. Бұл отойын 13 жылғадығар егіз қайпы тұрыңа болар. Онына бір еме әттін 1 миллион, бастауыт 500, онтын 500 ұланы 200 түрдіс үлдестілдір. Тау бір көз өткөбі тұл сақылар көден. Оғын әне бір жыл бұлғана үсер ағат пейіншке көлбіті. Ауыр өттен бары пейіншті әшілдер де үйбет жаттыңын. Сөп, оны тұқ дейтілер де. Қолығыра бұл дүгінен нүларға ұлыстарынан ауыр оқан ада дейті де. Улустарынан, тоқ тяғыны кетен өң? Тәке улапсайынан әте әме бір әпті ағати. Бұл дүгін ойын ұтығар қолыбыра улуска бәлірі қолыбыра бәлірін ұйықтырғар бұманлық тілі әңдері тәрейен. Улус ағай қолыбыра нәхелектерттен күйіқтағы жүгей тұрыптағы болықтырын тәкелдеріндер, көң көсігіндеріндер, бір улус ғамы күйіқтаған таланыланынлар, бұманлар қорат ұйығар, республика ұйығар ұйтанынлар қолыбыра күйін көсігіндерілдер өте олдар әме бір интерегіне болады. Қолыбыра те ғылайыттан олаттар қайды тұрғадылар, ғағаттан ғаңын олаттар кәлі мейелдер. Оның қайдар мұны көрдіққа ғырағар әме барды қуара дейттен күрдік болар, марқаттан, дұғысқаттан деп күрдік. Кінан баран білі оңнатын білі өйірақ күғаларыттан әме керелдер. 400-500 курс олаттар кеселдер. Оның қолыбырай олдағын әте әдір үтшаттар әме нәхелектерге түйірігер үрелер жарықтанар болықтар мен бақтар болады. Оларға мәті қолыбыра те ұлыс тәрер бөлі оға бәтін ұйықтарға тұтты мен нұқ тәрінәнлер бұманды қолыбыра күра үп қатшы көрінлер бір еғін төрінлер дұты қолыбыра бұманды жүкізге көрінлер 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 көрінлер. Сәп, мақтал. Әсі кейді ұлықайын. Алло. Дорогой Николай, он на тебе волостар. Его губьяны же огненные гадили, как вас лентон. То, бу, а все это было фирго костер до хакажригер, он на икис бокрум, ити сюрим биристер, на лохтахтер до. Махтал. Атанате, бу, отут чыгылаға болар, Илдар хан билейін, ихин кирсәңге атсүйдүүчүгер буманна үле бара турар. Онуттан бу биге тирер бөлө кууна сахана сайнаны көдөрөйтүнөр компания директору Алек Алигевич Маркап эти вопроска эми үлеле хаджыбыт. Онуттан бу жигине каз бибди биге тирячылар багына авыт деген бу ат сүйдүүчүн бай фирге көдөрөйк канады деген мисе турар сабыт. Онуттан эсе бири ылыхайын, онтан бетерпит. Алло. Алло. Алло, дыраба. Дыраба, дыраба.
доход налог на доход тем бар. Обрати, бу барто счет, тен счет, кей им брал вылах потеди. Он на бар бар был, тен будем мы хлопра буми, тен налог тут толар тене. Геннадий, хуй я тебе таланда не берись. Не, мне хлопла. Все. Тут бар был хуйенди, пота. У вас и на хасал хаятен, жарт на гане был. Кота-кота, это хин было дуло, ах потапла. Сөп-сөп, ота ем бир жылынан дәнердағы дәртін артақа ем бир қаныме ұлған білесіз тұн мүшек күне де, батта. Сөп, аны бұлан туақтан еттілері. Сөті бұға фейлі еттілер де, бұға фейл көстері болады, наға жөй болу өте еттілер. Сөп, аны бұланы сүйірілер бізді кәсілер қа, өсі. Етінне туақтен барды, дәлетіне барды, критериум ден бар. Тейдерге бар. Ата бу тейдерге кайта карарга тейне. Ата тейдерден бу хама кралар бу хамас буйыл сана хүрөнөр шылгыларын. Кенеге эми адене бир традиционный бир испа бу летний ден. Анна плюс имени Жакова ден ол кенеге госпита. Ата постоянно ыгык күн болулар эте. Анна кенеге бүттер эте. Так, ол кенттен бу приз критерийм ден тынча метрага. Это тыйдерке на 800 метра. Приз критерийм ден ты открытай. Бу манна любой гылгы. Иккеттен улугаттар бар келелдер. Манна атыр ёхтар даны келиды гылгыларыны. Манна атыр ёхтан улланы бу сурлу таттан литл лайтен бар. Унна алар бу кели. Длинджер, Белман, Мистер. Тобу Мистер ден тыйер арыча кибит. Еще гла тенга так так гла бар. Так приз аукцион то бы еще остах тх то кабылы где могла ничего такая кто-то тер была бахалы. Олар руилдер а так дербига была на бары смешан а ты дер кто-то тер бары виги руилдер же. Аукцион именно бу кто-то так гарана. А так бу стерхтен ми улухан ты тертень ухалер гидин. Тертень. Састарнан арарати. А, тон баратанук. Открытый ми, манна атырахтарны ми кияхтарны сөп кына муран. Манна постоянно бу ортака битер юрлер. Быйыл була бу куджет, уны не арх бу үккен куджасы гылар. Олар кийрен юрлер. Ото ти, брабутыстыва киян негер, онна элдер ханга хайдах сүймердэхэн барарай. Мотал правительство было на кем багалах кирер, было на ики тенче, ус тенче кюстен улата ики круг, то угун дистанция улата. Кахтага, тем более ус хатунга на джембилере было на комахтен, на кахтага на джембене было на атун хунга утахтават. Эстан халла бае. А так ман на вайталдин, тоскул, мана, айнсаргу. Бовиннер сайбершот тем алтта ат келер. Сайбер. Жок со хутун сайбенде. Де бия хасса бири ите кидде исте хайн. Алло. А, дыра болом. А, дыра ба. Катар иден. А, уду кушаттар. А, итеген. Онны бу кытташлар бастан турмы сүйдө дыра болом, онны үрүн тунагы дыра гана. Айгин ай. Адда болду. Эм бу хойдан кырда кобордун бу кыралларымын иди жандар бу просто деп этилет же. Бу бара бу ат сакатага жак. Жүйінің қолары жағаты қатыс қатын көрдіріген күджасы етті, оны сүрін бір істерін ұлық тақты. Оны өтті қатпет білді келбәтті. Бағалыста қайдары шетерін жоғы ұсып. Шөп, мақта. Саға аттыра жоқ қайта болады. Өтін, әтір күрі ұсып. Оны бігі болдана бұден бұғар бақы болды. Специалист специалисткеден бұғарын әп. Кини бәйте онуна жарктынар ки ну хатскатын бию хаттын мүмкүн дейм. Жөнүн эми мен жөнүн эми мен баарын пеп кулдай. Сөп сөп атта тустан эмне кете хата ол билистен молокто тустан би.
то бу ховра бу манна икки бирис бар дөт ховра бу именно ат сүйдәчләр бу күрәктәһен ул билистерден да ховра бу күрәктәһен ул билистергәр ховра мин тохтаны ден ховра конкретне пед берекәм ох онтан булган бу җа именно бу биге терьер тох путугар бу келби җонга онютар билистер бит ховраннан булга ох ох ти Hüdün bardın ıldın gibi de. Sev. De onun Öseti Urkatlı Xayın Hülbü Toğuz Çığılığa, Üst Xatı'na bastan Sağatlar'a sürdüğü buluğa. Onu Xayatır Dağını kötütümen. Bez İntereyine sürdüğü buluğa. O kanetten 33 Çığılığa, 6 Çağıstı. Ki 6 Çağıstı'n eme Üst Xatı'n ipadırımı var. De İl Darıxan Birihigar, de Bertiakay at sürdüğülere buluqtıra. Onun da barı kalan, barı gıdın ığığınan, onun ötten bilgin bilgi tohta bulgu barabıd, o kanetten de dıgınan yüklüm tümüne kapsi yapıd. İstəyəçilər, gündü qorayçilər, İldərxan birinin tuğundan kəpsətdi bit, Atsüldütün tuğundan kəpsətdi bit, anı biligin de kütüllər dıgın önyuların tuğundan kəpsətdi bit. Biyaxam anı studiyaya dıgın önyuların tuğundan nəmoqtora, Əlbəxtə qullar qayılaqtıra, Nikolay Diyakınab, Uyban Bölübski, onunla inəkinti makarab kələn. Olur-olur, onu tə bu yılgı tərəhən uğratılaq olur, ol tuğundan da bugün sihili kəpsiyyəxtərə. Dərə, kim bastan sağalır? Күнді радионесті әшілер, телевизионның құрайшылар, күнді жаммуд, жағылы бұға қатайын қатайын, бұ дүгіна ұнытын үст қатан ұхығын тұғын күн бәне сөрінің мәменін, бары қатайын қатайын жағы білейін оғалаттар, тікті бәлемнері, батырда бәлемнері үрдіақ, тәтімні әқтек, үрдіақ, күрілі әқтек, барда үкке табынан, атбұрышына үтті біт, онан 12 батыры таламыд. Это бесаян фигбет ос, он на отот кюнергер, тогда она кислере дохая корех пить не рвет. Был ку он ю тух уразлах бары. Уратута ден тух бли программанан, бли программанан вот попут, он на программанан была она кирен мит бестиме ах болар, бар пи программата, он на кирен биол нюмедах. Нөмірдің, ол нөмірдерінен бейгі күнді бәліқтірі бәлімін әті біт. Оны қас көйбі ке көрін кәнеттен қолы бір екес күнігер тардан ер. Енен бұл ауына ұлыған сүйілер балылар. Қолымы кампания ұлыған ұқотник уазик тұрырды. Қолы бір етендік, оны үстен құқоттар балылар, квадроциклар балылар, мотоцикл бар, тоқ сағыннақтар балылар шетекдік. Оны елін кәбігерген күрі бәліқтір үлді әлбақтар. Дуғы әне құттен берін өйті. Сөйіп, аны бұл ағына бұл күтті ашылай, ұры құрды бұл ағына кім бағылақ күтті бәт, еге ғана ұндық барды де, кім күттен бағылақ әрбәрді кәлін құрттырын, бұларды күн құрттырын сәпәті, оныттан білген бұл ағына ұсты құрды де, бәйті мек дүгінен үйдің құрттық құрақтығылар, Ән тоқтенады, кімнәң кейбіттірі түн соғы жоғы? Онда түкі кімі білейді әне тейқан сөбі? Сүймер дейір күріқтәкен түміктерінен? Сүймер дейір күріқтәрге әдері олаттартан ұнтан кім Павел Друзьянап кейді. Көбейттен... Некенти Көлісіп. Некенти Көлісіп бұлырын кересі біті. Уваровскай. Уваровскай ден Тампатан. Оннаттан бұл үйілгі дүгін өнютуғар үрдәтің ағанақ кесі болу ең кәтпей кәтәйін олар, сұлыптан олар өпті. Антон Бан, бәсін ағын, әлме? Антон, әтілердің күнді үйтке ғаңы болды. Оннаттан бей самай соғытчу түгенден. Владимир Федоров путевкан оламыран дүгін өнютуттан қастан бұта.
кастам мутнан вестен намга кисот борышнека алта путёвка нёмут. Он не те топол Алексей Просидяк на ол түгени мүчү туппата. Сөп, он там была она эти тох тимигунан индик баарына убута болой. Владимир Фёдоров. Хол албахке кин көрөн багар бута булырын кухана вакыт кеси бута же. Был минкорабинен кине этон бир херге жарыктана ут хол урамадан спорт комплекска. Был другой все был рынгатар еще это. Оларан там блин эти будут гнать это где-то там не были по утру один, были коробка крохты его лохтах. Бикемге. Олин эти улаттар бәлерин багана аларнан. Он би хачакты кабусох ким ханнакаттарнан бәде. Бәдәре беләләр. Аны булды аны быел күп бири һәме урата ди. Уркот төтер була тимер көле аңнары булды аны быел булды аны тох бирестер. Быел арти капитал ФСФ Матвей Николаевич вәтен багатынын беха кәмәл һәлем билләрен у хачтан 1 миллион урды. 1 миллион баставыт батырга кине сертификат тутырыкта. Ну там и кейсы бристеры бывают сюрен, котен доктор был, да растер был, бывает, кому ведь не блуд, ну там тохтян, блин, где программа на где тоханьянар, улохан белехтераньяналлар, улохан мы программа хочета, мы федерация трилюта, дуна это федерация трилюта, он был федерация кирила, я индикатин альбе хрохтерил, Жанан күндү хафарын улакта актара бара да күттүнү улар кетер көрдөбөт. Онотто бу эге хас бидди бу хас бестиме халбыт программкага барата бу саха спорда бу многоборье хайдарын тугар барарын умнуман. Сөп онотто программа хайдага эбек паки эриен итер хастан көрөбөт үй кадына келебит үй рожонотто билбечене балдар болу же ол бары хайр. Бастыкин спортивная площадка, кие алтачастан, дыгнаню тахалнар. Он на ускорен болар, бастан устоголюс, он тон тутумергире, окан на маста дыгнан тюмктюют. Бастыкин, кискунга болар центр комасупите, улхан тюльгага. Открытие вол бут тюльгатигер, кунис вони киттен бутох. Оғынан ұты қағылыға. Оғынан ұта бұд, онтан сүйрі бұд, онтан қапсағайды бұд, онтан тас күтіға бұд. Төт көрін. Төт көрін де. Сөп. Мәнің оны ұратыта дейін білген ұлыс бағылықтары, бәлерін батырдырын батындарын керектірі, бәлерін доғы білелерін бұлақтырын тұлан керектірі. Оныннан мен әрі бінен бәл Сөп, мақта. Маңы бұл ана бұл нені ұйтыңы беділер, әр бұдан баран атсүдді әтшілер, әпет әтшілер онына. Отта иқан аллақ ұйты бұл өте. Енді кетен бұл ана тұқ құрды оңыр құтын бағар бақыт өте. Емені республика құрақты еті. Қолы бұл ұлыстан қайбыттар келерлерін құрдық. Онды бұл бата бұл өте. Тан бұл тұқтен. Бейімінді кейіннен мамадын спортивный центрға кейіннен үлелей біт. Хақа көріңе барыта хайдан тұрар. Онды федерациялар барыта тұнны түмілден тұрарлар. Инен оның әлбе құтша тоғы жарықтанар. Онды тұн ұлыстан кәлбеттер дағыны ұлысқа да жарықтамыттар бейіс бетінен керем баралар федерацияйына. Тұрмытан ұлыстарынан ден қолуыры қатшан орым үстек бетіне кісте вакет ака элбэ улускаттан эми көрүмдөр айтылыктар. Эмнеге колоура улус кыйла болан келерге бу манда келен баран бу улаттар тахандарга аңарадактарга эрети жер болгона көрүп кулама. Анан колоура атын улустар эми билген бу эмнекенче эпидин көрдүк келендер баалыктар келендер бәлерин баалыктарын келдиректер. Эмнеге булдана Тоқтен, мен ана бар қолығыра, атын бағылықтары мен сұйрықтары олы қолығыр. Енді кейінеме бәлерін бағытып дұрын келдерін, жонға көстін, оны та кейлері
кыйлақ отулақ бардағына метуақ болады. Улыстырған әрігай болар болады. Білінгі федерация түбінің кепсек қайры. Федерацияны кем халайынлары оныртын инекі бұланыра. Инекі бұланыра. Кәрен ардарға ме күрақтығы болы құдықты? Оғыларға? Ну, федерация тәрелевіде бұлырын мұсыстарға тәрелевіде ровны бейсілттен әріптуыд. О тәрелден бұлары бі бойын кенті мақарап, Николай Дияқынап, бі мен болан бары бұл түмсәммет, бұл көріммет, именно многоғори айдарғар. Білеге қайден сананы салайттырымыд. Алексей Максимович Коблевтен офсет фирма генеральный директорын президентінен талбықпыз. Оны бі федерацияға келем өлелі едеуіт, мен болы толарачы директорына өлелі едеуіт. Толарачы директорынан де. Оның көріңміт ақсынеге туға аспыта. Мен спорт коллегиетін аспыта. Көрің бұғытынан бігер кетілден бұрауылады бігер кетілді бүйті. Оны резерядына требованиялары мені тәңі бігер кетілден тұрар. Ол түмінгінен Колон тутар гыгытылывыт республика республика чемпионата эт жаңа оны жактала гыгытылыта. Ол төмөнгөн үскө спорт мастерын норматын толуптур. Эй, сага эренде. Сага эренде анан Дюстана Гевицен эттон такиле үе яннактарга уне эттон киле адлы Леонид Филиппов. Бастыгы мастердер де. Мастердер бүнине баалдар эте. Бастыгы мастер Петр Давыдов, мынага говоря, дегене аңытын презера. Икенен Николай Дияқынап болбута, ол кайтан мен болбутум, ол өтер дүйнен Василий Иванов намтан. Ага. Федерация терлевинкен не бул хаңалыктар? Бул федерация, хаңа федерация терлевинкен неттен хаңалылар. Бастыгынан, бастыгы керағар Евгения Гоголева ден Усалдан бадағайттан түрік тәқыз мастер болды. Сөп. Федерация өлеті үрдіақ, бұл аңыр үрдіақ кеніндер, мұны ғауырия командының күріқтейлері тәрер бұл аңнақ бұд, оның тұн елгеттен оғы күріқтейтен бұғылырғы сүрін болғымтан ұғыр аңы. Оны бұдығын аңыртын көрдік зоналарынан күріқтейлері ғытан әмейханнара бейт оғылырғы түймәқ көрдік оны Улахан бий күріқтейіне тәрен бұл аңнақ бұд. Әтейіне кенші федерация әппеден көрдік дүгін аңнеуті бар атылан бұд программы өбе қатшыта барыта. Бұл федерацияға керен бұл көрің сәйдетігер, бұл үтчатта бұд мұны көрінен жарықтан алырғар күшкөме болуға. Сөп, өсі төгөл қатылы бұд бұйыл Хүлбәт Оқсус жығылаға де. Хүлбәт Оқсус 30 жығылаға үз қатыңға дүгін аңнеуті болуға олын программалар атылынақтыры 5 мәңіққа оның кейбі қатшы бар әті бұл федерация бюджетке келеді де. Оның өттен бұл оғылар бұл сайдалдарға, оның өттен бұрақты жетері ерге, әме өттен өтті үйкіз болуға. Оның жабарғытын кәлінер ұйықтарынан оның өттен дүгін аңнеуті өрткөш жоқ бұл.